الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Geçen hutbede الضالين amellerin ıslahı ve terbiye ile ilgili olarak murabbilerin ve bütün vakfe Güzişte hutbe zindagi में hayatlarını vakfetmiş olanlar ve ıslah-ı amirlerden amal bahsediyordum. या तरबियत के हवाले से Onlara nasıl बयान kendi rollerini oynamaları gerekir ameli ıslah için. Ameli ıslah için ne yapmaları gerekir? Ondan bahsediyordum. अपना Ve bunun için neler gereklidir? Murabbiler असबाब पर काबू ve görevliler करना चाहिए bunlar kendileri üzerine uygulayarak ondan sonra cemaati किन चीजों anlatmalıdırlar ve göstermelidirler. को मुरब्बियान Ondan bahsediyordum. Şunu da beyan edeyim. Ulemalar ऊपर लागू करके ve vaizler, vaaz edenler. फिर जमात को बताना Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh'ın zamanındaki vaizler ve murabbiler arasında eshablar vardı. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabları dahi onların kapsamındaydılar. Ve eshabların terbiye ettikleri insanlar dahi vardı. Onların Allah ile olan alakaları ve iman ve yakin seviyesi dahi kesinlikle तरबियत पाने वाले भी शामिल çok yüceydi. उनका ताल्लुक और ईमान और यकीन का मयार भी यकीनन Bu konularda eksiklikleri yoktu. Eğer eksiklik varsa o zaman Müslim Mevud radıyallahu anh'ın dikkat çektiği konularda eksiklikler vardı ki tercihleri değiştirmek gerekir. Yahut इस बात की जिसकी तरफ inanç meseleleri üzerinde nasıl biz ona के तरजीहात değer veriyorsak aynı şekilde ameli ıslahın önemi üzerinde dahi Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleri जिस तरह जोर दिया जा रहा है ve Allah ile olan kişisel alaka ile ve hilafete olan bağlılık ve nizama olan bağlılık ile alakalı olarak अपने जाती ताल्लुक बिल्ला और इताअत खिलाफत cemaat üyeleri terbiye edilmelidirler. के हवाले से Fakat bugünlerde biz görüyoruz भी अफराद जमात की bizim artık seviyemiz bu konularda eskisi gibi değildir. Onun için ben eğer söylüyorsam हमें नजर आता है murabbiler ve görevliler कि हमारी kendilerini uygulayarak ondan sonra cemaat üyelerine anlatsınlar diyorsam onun büyük bir önemi vardır. हूँ Yani बयान और अहदेदार kendileri üzerinde uygulamak kelimesi üzerinde düşünmek ve amel etmek ve bir örnek ileri sürmek खास अहमियत है यानी pek gereklidir. अपने पर O zaman ıslah işleri etkili olacaktır tam olarak. Geçen hutbemde कायम करने की kuvveti iradi nasıl yaratılabilir तभी इस्लाही ve bilgisel nasıl olarak tamamlanabilir bundan bahsedildik. Fakat üçüncü şey bu konuda beyan edilmemişti. इरादे से पैदा करने Ameli zaafı gidermenin चोरी को दूर करने का yolu nedir? Yahut ameli kuvvet nasıl çoğaltılabilir? Bu konuda bugün ben bir şeyler söyleyeceğim. यानी अमली कमजोरी Bunun को için दूर करने का तरीक eski hutbelerde nasıl beyan edildiyse किस तरह बढ़ाया जाए dış ilacı ve yahut yardım gereklidir. Yahut denebilir ki इसके लिए जैसे diğerlere güvenmek gereklidir. Ve ameli ıslah için इलाज bu güvence या कह सकते हैं iki çeşittir. Yahut iki çeşit güvence gereklidir. Birisi gözetlemek और अमली इस्लाह के लिए ve ikincisi cebir.
दो किस्म का होता Gözetlemek şudur है ki दो किस्म के सहारों की जरूरत है müstakil olarak gözünün önünde bulundurulsun. और Gözetim altında bulundurulsun ki adam kötü bir iş yapmasın. Bu gibi gözetleme मुस्तकिल maddi konularda da olur. जेर निगरानी रखा जाए Evlerde कहीं कोई बद अमल anne babalar çocuklarını gözetlerler. इस किस्म की निगरानी Okullarda दुनियावी मामलात में भी होती है hocalar ders vermekten माँ बाप बच्चों की निगरानी करते ayrı gözetleme dahi yaparlar. Bunun dışında bazen हैं। उस्ताद के अलावा hükümetin görevlileri gözetlemekte olurlar ve derler ki biz gözetleyeceğiz. बाज़ दफ़ा हुकूमत के करंदे Yollarda trafik için müstakil kameralar vardır. और ये बता देते हैं Bu ve tahtalar olur da yazılar olur ki burada bir kamera vardır. Bu da gözetlemenin bir yoludur. Şimdi bazı çocuklar anne babalarının बोर्ड लगे होते हैं फिर şiddeti altında mazur kalırlar. Onlara da ihtar verilir. जो बच्चे Biz bakacağız माँ बाप की denilir. ज्यादतियों का eğer निशान बनते हैं daha fazla çocuklara eziyet ederseniz o zaman çocukları कि हम निगरानी करेंगे biz götüreceğiz. Çocuk dairesi der. Bu ilerlemiş ülkelerde bu geneldir. तो फिर बच्चों की महबूब Fakat benim düşünceme göre वो कहता है कि हम बच्चे şimdi bu caiz olmayan derece kadar bu gözetleme olur. Anne babalar çocuklarından korkarak तो ये बहुत yahut bu kuruluştan korkarak में तो caiz नाजायज bir हद तक ये निगरानी baskı dahi yapmadılar çocuklarına. और माँ बाप बच्चों से डरते Ve bunun neticesinde birçok defa इस इदारे से çocuklar dahi bozulurlar. जायज रोक टोक से भी बच्चों को Dünya işlerinde bu gözetleme bazen zarar verici dahi olabilir. औकात Sonra karı koca ilişkileri arasında da मामलात में तो ये निगरानी बाज दफा gözetleme yapılır. Sonra suçlular gözetlenirler. Bütün bu gözetlemenin gayesi şu olur ki खराबी की वजह से भी उनकी निगरानी होती है फिर मुल्ज़िमान fesadı yaratan işlerden onları koruyalım. Yahut onun gayesi şu olur ki ıslah edelim. ये होता है Kısacası कि gözetleme bir yoldur. कामों से रोका İslahın जाए yolu. से Her toplumda bu vardır. इसका मकसद ये होता है कि इस्लाह हो Ve bu gözetleme निगरानी ameli ıslah için इस्लाह का हर मुआशरे के कानून dinimiz dahi buna dikkatimizi çekmektedir. अमली इस्लाह के लिए अमली इस्लाह करने के लिए दीन भी इसकी तरफ हमें तवज्जो दिलाता है Ve birçok kötü işlerden insan bu sebepten dolayı korunabilir. Toplum onu gözetlemektedir der. Anne babaları kendi dairelerinde onu gözetlerler. इंसान Murabbilerin बच रहा होता है gözetleme kendi dairelerinde onların görevidir. Ve diğer nizamı dahi कर रहे होते हैं gözetleyici olmak gereklidir kendi dairesinde. दायरे में काम है Ve İslam'ın और talimatı bu talimatı dahi gözlerin önünde olunursa ki her bekçi kendi gözetlemesi konusunda sorulacak. और जब O इस्लाम zaman की kendileri ıslah edilmekle kalmayacak. सामने हो Yani gözetlenenlerin ıslahı, gözetleyenlerin dahi ıslahı olacaktır. तो ना सिर्फ उनकी इस्लाह Kısacası ameli ıslah की için निगरानी की जा रही है gözetlemek dahi etkileyici bir yoldur. भी इस्लाह हो रही है İkinci şey, ıslah için gerekli olan cebirdir. तो बहरहाल अमली इस्लाह Burada birisi de diyebilir ki मुस्तर जरिए bir tarafta biz diyoruz ki din konusunda cebir yoktur. जरूरी है Diğer taraftan ameli ıslah किसी için के दिल में ये ख्याल पैदा हो ileri sürülen tedavi cebir olarak ileri sürülmektedir. Onun için bilin ki bu cebir dini kabul etmek ya dini terk etmek konusunda değildir. जा रहा है Her birisi serbesttir. Hangi dini isterse benimseyebilir ve hangi dini isterse bırakabilir. दीन कबूल करने या दीन छोड़ने के İslam açık olarak bu आजाद है yetki vermektedir. चाहे इख्तियार Buradaki cebir şudur ki इस दीन को चाहे छोड़ दे
dine isnat edilerek इस्लाम तो बड़ा onun talimatını bozmak ve amel etmemek. Bir tarafta bir insanın ben cemaat nizamının bir parçasıyım demesi ve ondan sonra cemaatin nizamını bozması. अमल न करना और उसे तोड़ना, Bu eğer oluyorsa o zaman mutlaka cebir kullanılacak. और फिर Ve burada निजाम के कवायद, cebirden murad budur. ये बात अगर हो रही है तो फिर बार हो सकता Nizamın parçası olarak kalmak istiyorsanız o zaman onun talimatına dahi uymalısınız. है बुरा Yoksa ceza görebilirsiniz. Para cezası dahi olabilir, bazı yasaklar getirilebilir. Ve bütün bunların gayesi ıslah etmektir. पर भी अमल करना होगा, Ki वरना ameli kuvvetin zaafı üzerinde bir gözetleme yapılabilsin. भी आयद हो सकती हैं और इन सब Cemaat içinde dahi cemaat nizamı bir ceza verirse asıl gaye ıslah olur. कमजोरी को दूर किया जा सके। Hiçbirisini küçük düşürmek yahut जमात सजा दे, caiz olmayan bir şekilde ona eziyet vermek gaye olmaz. Bu cebir devlet yasalarında dahi vardır. Cezalar verilir. या किसी को Tutuk evlerine dahi atılırlar insanlar. Para cezası dahi verilir. Bazen idam edilirler. Gayesi şu olur ki toplumda huzur kalsın जेलों में भी डाला जाता ve diğer insana zarar है, भी होते हैं। verenler zarar vermek işini yapamasınlar. तो मकसद यही है Hatta bazen कि मुआशरे में अमन रहे, İnsan kendisine zarar veren işler üzerinde dahi ceza görürler. जो है वो Fakat bu ceza esnasında ıslah etmenin değişik yollar benimsenirler. अपने आप को Benimsenir. वाले काम पर भी सजा मिले। Eğer birisi idam edilirse bu cebir şu bakımdandır ki katil bir insanı öldürdü ve onlara serbest bırakırsak onları अगर किसी को o zaman toplumun huzuru bozulacak. तो ये जबर इसलिए Ve birçok idam edici katiller ortaya çıkacak. Onun için adam öldürmenin cezası idam etmekle birçok insan ıslah edilir. Yahut öyle işten uzak dururlar. कातिल पैदा हो Ki adam öldürme eğiliminden uzak dururlar. कई ऐसे लोगों की इस्लाह Kısacası bu cebir ıslahın bir yoludur. से रुक जाते हैं जो कत्ल Dünyada dahi bu vardır. ये ज्यादा जो शुरू Maddiyatçı insanların yahut dünyadaki cezaların cebrinden imanın bir alakası yoktur. दुनियादार Fakat dine जबर से या दुनियावी सजा isnat edilen birisi eğer cebir kullanılırsa ve dünyadaki nizamına göre ona ceza verilirse लेकिन एक दीन की तरफ मंसूब होने वाले yahut hangi çeşit ceza olursa olsun, para cezası olsun yahut başka bir yasaklar getirilsin, cemaat içinde bazen para çanda alınmaz. Böyle insanlardan जुर्माना हो या और कोई सजा yasak getirilir. या बात पाबंदियां Tabii ki cebren bu işlerden işler için söz konusu olur fakat bununla birlikte bu ameller salih amellerler dikkat çekenler olurlar. Ve birisi bu gayeyle yapıyorsa ki cezadan ben kurtulayım या अमाल जो साले yahut halifenin kırgınlığından ben kurulayım yahut Allah-u Teala'nın öfkesinden ben kurtulayım. O zaman kalbinde iman doğar ve ondan sonra çoğalmaya devam eder. खलीफा वक्त की नाराजगी Ve kötülükleri terk ederek, या अल्लाह ताला की नाराजगी sevinerek insan hayırlı amel işler yapanlar olurlar bu gibi insanlar. Onun için daima hatırda bulundurmanız lazım. Hayır amel yapmayı alıştırmak için değişik yollara başvurmamız gerekir. Bu yollara başvurmadan amelin islahı mümkün değil. आदत Orada başarı mümkün değil. Bu जराए इस्तेमाल yolları kullanmak pek gereklidir. Yani imanı yaratmak, किए इस्लाह अमाल में gerçek ilmiyi yaratmak. Bu geçen hutbemde ben bunu bahsettim. Gözetlemek ve cebir etmek. यानी ईमान का पैदा करना, Şimdi zikrettim bunları. इल्म सही का पैदा करना, Ameli kuvvet yaratmanın yollarıdır. Bu dört şeydir करना और जबर करना ki bu olmadan ıslah zordur. Mümkün değil. मैंने जिक्र किया है। Detaylı olarak buna baktığımız zaman biz görüyoruz ki ये चार चीजें हैं जिनके बगैर इस्लाह मुश्किल है। गहराई में जायजा लें
तो हमें पता चलता है Dünyada öyle bir tabaka vardır. İman kuvvetleri yoktur. Yani onların yüksek कि seviyeleri yoktur ki amelin ıslahı için bir insanda olması mutlaka gereklidir. नहीं रखता Bu gibi insanların kalbinde eğer iman kuvveti doldurulursa onların amelleri düzelebilir. एक इंसान में होना जरूरी है। Fakat böyle bir tabaka dahi vardır. ऐसे लोगों के दिलों में Onlar bilgisizliğinden dolayı suç işlerler. तो उनके अमाल Onlar için pek bilgi gereklidir ve bir tabaka तबका ऐसा होता है amel yapmak, hayır amel yapmak için diğer insanlar muhtaç olur. गुनाहों का शिकार होता है। इसके लिए सही इल्म की जरूरत होती है और एक तबका Bu üç çeşit insan vardır ve iki şekilde bu ihtiyaç giderilebilir. Yahut dış yardım iki şekilde olabilir. Birisi gözetleyerek वो दो तरह से पूरी की ki detaylarını daha şimdi beyan ettim. Gözetlensin. O zaman kötülükler yok olur ve hayıra dikkat çekilir. Fakat çok düşük olan bir tabaka ki gözetlemekten dahi vazgeçmezlerse onlara ceza vermedikçe onlar ıslah edilemezler. लेकिन वो तबका Kısacası bu üç yol cemaat içinde mutlaka gereklidir. उसे जब तक सजा न दी जाए उसकी इस्लाह नहीं होती। Ve her birinin hastalığının tedavisi onun hastalığına göre yapmamız lazım. Şunu da unutmamamız lazım. और हर एक Dinin elinde hükümet varsa o çağda bu dört ilaç tedavi şekli gerekli olur o devirde. मजहब के पास Geçen hutbemde zikir edildiği gibi न तलवार önce tedavi olarak imana kuvvet vermemiz lazım. खुतबे में Ve bunun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ये पहले इलाज mucizelerini, vehiyini, करके Allah-u Teala ile olan alakasını ve kendisi vasıtasıyla kendisine inananlar arasında manevi inkılabın zikri आपकी वही gereklidir. Onlara anlatılsın ki Allah-u Teala'ya nasıl insanı yakabilir ve onun faydaları nedir? वालों में Geçen hutbemde de ben bunu beyan etmiştim. Bu konuda, किया जाए bu devirde, bu çağda बताया जाए कि अल्लाह ताला के कुर्ब के क्या फवायद şeytan saldırıya geçmiştir. हैं गुज़श्ता खुतबे Kuvvetli bir şekilde. Bunlar pek gereklidir. Bu konuda anlatmamız pek önemlidir. Bu zikir mutevatir ve sık sık olmalı. कर रहा है Şunu anlatmamız lazım. ज़्यादा जरूरत Allah-u Teala'nın sevgisi insana nasıl nasip olabilir? मुतवातिर Ve onun sevgisi bir insana nasip olursa कि अल्लाह ताला की मोहब्बत o zaman Allah-u Teala को किस तरह nasıl ona imtiyazi bir davranışta bulunur kendisine karşı. इंसान Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize nasıl bu konuyu açıklamıştır. Yeni Ahmediler, değişik kavimlerden cemaate girenler, Afrika'dan ve Araplardan dahi अलैहिस्सलाम ने kendi olaylarını anlatırlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okuyarak onlar değiştirdiler kendi hayatını ve imanları çoğaldı. Kitap okuyarak tabii ki onların inançların yanlışlıkları giderildi ve inanç bakımından bilgi edindiler. Ve imanın yeni yolları açıldı kendilerine. Ancak की एतकादी imanı kuvvetlendirmek, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerini görerek, उनको ईमान की वही kendi vahyinin gerçeğini anlayarak लेकिन ईमान ve Allah-u Teala ile olan alakası vasıtasıyla olabilir. निशानात को देख Ve Allah-u Teala dahi onlara आपकी वही bazı mucizeler göstererek और आप kendisine yakınlığını gösterdi. उन्हें पैदा Hz. Müslim Mevud radıyallahu anhu, और फिर अल्लाह ताला ने भी उन्हें Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın दिखाकर mucizelerini, vahyini, नजारा ilhamlarını ve Allah-u Teala ile olan alakanın önemini हो ki bizim kalbimizde हम dahi imanı वही parlatsın, onun önemini beyan ederek अहमियत şöyle dedi. हमारे Hz. İsa ईमान की olsun, eğer yaşıyorsa gökte yaşasın. बयान फरमाते Gökyüzünde onun oturması zarar verici değil.
bizim Allah-u Teala'nın kalbimizde ölmesi daha zararlıdır. बेशक जिंदा आसमान पर बैठे रहें O zaman faydası ne? Ki siz Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümü üzerinde durun ve insanların kalbinde Allah-u Teala dahi ölmüş olsun ve onu yaratmaya çalışmazsanız onun bir faydası yok. Allah-u Teala hay ve kayyumdur. Hiçbir zaman ölmez. Diridir. Hayat sahibidir. Fakat bazı insanlar bakımından o ölür. करने की कोशिश Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh खुदा ताला तो हइयों के Hz. Mesih, Halifatul Mesih el-Evvel birinci halife ile alakalı olarak bir hadiseden bahsediyor. मर भी जाता Hz. Halife Evvel'in bir hocası है Bhopal şehrindeydi. Diyor ki bir defa rüya gördü. के हवाले से एक बात Bhopal şehrine giden yol üzerinde, Bhopal Hindistan bir şehridir. Orada bir köprü vardır. के रहने वाले थे Orada bir sakat orada duruyor. देखा Sakat olmak dışında gözleri de kördür. Ve burnu da yoktur. Ve parmakları da yoktur. Ve bütün bedeni su toplamıştır. Onun üzerinde होने के अलावा आंखों से अंधा है नाक उसका कटा हुआ sinekler var. Ben उंगलियां उसकी झड़ चुकी tiksindim. Sordum baba sen nedin? O dedi, kimsin? Dedi ki ben Allah'ım. Bu cevabı duyunca ben korktum. Dedim ki sen nasıl Allah olabilirsin? बाबा तू कौन है Şimdiye kadar bütün peygamberler dünyaya bunu beyan ettiler. ये cevap सुनकर मुझ पर सख्त दहशत आई Allah-u Teala en güzeldir. और मैंने कहा कि तुम Ondan daha güzel olan yoktur तो तमाम अंबिया kainatta başka birisi. यही कहते चले आए हैं Biz Allah-u Teala'yı seven insanlar bu çirkin bir insanı sevebilir miyiz? O dedi ki peygamberlerin dedikleri doğrudur. Ben asıl Allah değilim. जो अल्लाह ताला Ben Bhopal şehrinin Allah'ı tanrısıyım. Bhopal insandaki insanların gözünde onlar beni böyle görüyorlar. मैं असल खुदा Onların gözünde Allah-u Teala'nın hiçbir önemi yoktur. यानी Kısacası Allah ölmez. में Ancak birisi onu unutursa यानी o bakımdan sanki ölmüş olur. कोई अहमियत नहीं है Şunu dahi ben gençlere नहीं anlatayım. मरता मगर जब कोई इंसान Bundan şu düşünmemeliyiz şunu. उसके लिहाज से İnsanlar böyle oldular. Allah-u Teala böyle girdi. Bu şekle girdi. नौजवानों को समझाता Ve iş bitti. कि Hayır. ये नहीं इससे ये Aslında नहीं चाहिए bu onların kendi şekilleridir. Allah-u Teala'dan uzaklaşmış olanlar. खुदा ने शक्ल Nasıl insan aynada kendi resmini görürse asıl budur. Kendi resimlerini görürler. असल में तो ये शक्ल Rüyada gördüğü resim onların aynasıydı. जिस तरह आईना में अपनी तस्वीर नजर आती है असल चीज यही है अपनी शक्ल नजर आ रही है Manen onlar sakat oldular. जो उसने ख्वाब में देखी Ve böyle insanlar sonuca ulaşırlar. El-İyâzu billah, Allah-u Teala ölerek onlardan çekilmemiştir. कोड़ी हो गए Allah-u Teala'yı doğru görenler और ऐसे लोग फिर अपने अंजाम को भी पहुंचते हैं lere Allah नाउज़ुबिल्लाह bazen Allah-u Teala'yı böyle görenleri Allah-u Teala bu dünyada dahi ceza verir. वाले Bir kenara çekilmez. Bu dünyada dahi onlara वालों को खुदा Allah-u Teala'yı böyle düşünenlere ceza verir. दुनिया में भी सजा देता है Bu gibi insanların sonucunu böyle beyan etmiştir ki onlar cehenneme gidecekler. Allah-u Teala'yı unutmuş olanlar. Onun için birisi zannetmesin ki ben Allah'ı bıraktım, तो जगह unuttum. ताला ने ऐसे लोगों का अंजाम यही बताया है Ya güçsüz olarak kabul ettim, bir şey olmayacak, iş bitti demesin. साल से कोई ये न समझ ले Yüce Allah खुदा को छोड़ दिया या öç alandır, ceza verendir छोड़ कर लिया ve onun gazabı dahi öfkelenirse, öfkesi eğer galeyana gelirse hiçbirisi onun önünde duramaz. O bakımdan वाला भी है सजा देने वाला भी है और उसका गजब भी bu जब küçük bir şey değildir ki Allah-u Teala'yı unuttuk ve iş bitti. उसके गजब के सामने ठहर नहीं सकता Hayır. इस लिहाज से ये Hz. Müslim Mevud 2. halife diyor ki खुदा को भूल गया और खत्म हो गया किस्सा çok acayiptir. Bizim ulemalarımız Hz. İsa'yı öldürmeye çalışırlar. हज़रत Fakat Allah-u Teala'yı diriltmeye çalışmazlar. Öyle bir ruh yaratmazlar ki Allah-u Teala'yı insan düşünebilsin. İdrakına sahip olsun. Bizim asıl gayemiz Allah-u Teala'yı diri tutmak. कोशिश नहीं करते
ve ondan daha fazla alaka kurmamız olmalı. फहम और इदराक पैदा Eğer Allah-u Teala ile bizim diri alakamız varsa, हमारी असल o कोशिश zaman İsa'yı hayat olarak, berhayat olarak görenler ne düşünürlerse düşünsünler, onlar bizim inancımızı bozamazlar, karakterimizi bozamazlar. Çünkü Allah-u Teala her yerde bizi koruyacaktır. हमारे Kısacası Vefat-ı Mesih, Hatm-i Nübüvvet ya diğer meseleler क्योंकि ki inanç ile alakalıdır bunlar. हमें संभाल कर Bunların bilgisi gereklidir वफात मसीह ve delil ile onlara bağlı kalmak dahi gereklidir. Delil olmadan değil. Fakat ameli ıslah için biz इल्म होना Allah-u Teala ile alaka kurmalıyız. Ve onun için bazı yollara benimsemeliyiz ki bu zamanda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onları bize göstermiştir. Bizim sözümüzde ve işimizdeki tezadı gidermeliyiz. और इसके लिए वो ज़राए अपना Diğer insanlara biz ne diyorsak kendimizi dahi muhasebe edelim. Biz ne derece kadar ona amel ediyoruz. कॉल ऑफ फेल के Bugün Allah-u Teala'nın lütfuyla dünyanın दूसरों को कहें उसके बारे में अपने भी Ahmediye cemaatinin camiaları vardır, murabbiler orada yetiştirilirler. Onlarda genç müballikler ve murabbiler olmak için birçok insan çocuklar girerler. जामियात हैं जहाँ Ve özellikle Pakistan'da तैयार होते हैं büyük sayıda इनमें çocuklar camiaya gelirler. Vakfe Nau dahi vardır çoklukla. दाखिल हो रहे हैं Bazen öyle dahi olur पाकिस्तान में ki sayıların çokluğu बच्चे seviyesini düşürür. Ve bazen bu böyle örnekler dahi önümüze çıkar. Ki manevi seviye ulaşmaya çalışmamak bazı sebeplerden dolayı और बाज़ दफ़ा ये मिसालें भी सामने आती हैं कि रूहानी मयार के असूल में कोशिश ना doğru bilgiye sahip olmamak neticesinde murabbi ve muballiğin kutsiyeti nasıl olmalı? Böyle gençlere kötü işler harekette bulunurlar, o camiden atılırlar bunlar. क्या तकद्दुस Bu çağ gelecek Ahmediye cemaatinin ilerleme zamanı gelmek içindir. Onun hazırlığı için pek murabbiler olarak çıkanlar, muballik olarak çıkanlar का आने वाला है kendileri onun için hazırlasınlar. इसकी तैयारी Bu küçük bir şey değil kendilerine havale edilecek olan. Daha şimdiden Allah-u Teala ile bir alaka kursunlar. बनने वाले Ve bu çabada अपने आप को तैयार करें कोई मामूली काम नहीं जो उनके सुपुर्द होने वाला है eskisinden daha fazla çaba sarf etsinler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize bazı mucizeler gösterdi. İslamiyet'in gerçek talimatını açıkladı bize tekrar. Onu gözlerinizin önünde bulundurun. Yalnız meseleleri bilmeye kadar kendinizi sınırlı tutmayınız. दोबारा खोल कर वाज़ेह फरमाई उसे Kadiyan'dan birisi, adamın birisi bana yazdı. Bugünlerde açık celsa sorularının cevabı veriliyordu. Şimdi o konuşmalar yoktur. O celsalarda biz öyle muhaliflere saldırıyorduk ki birden sonra ikinci saldırı neticesinde onlar yenilgiye düştüler. Evet doğrudur, bu iyi bir şeydir. Biz onu yapıyorduk. ऐसे ताबड़तोड़ Muhaliflerin cevabını vermeliyiz ve onların itirazlarının reddi ठीक है delillerle onlara göstermeliyiz. मुखालिफिन के जवाब Ancak नहीं है yalnız bu बातों को önemli değil. Daha önemli olan budur ki bizim muallimlerimiz ve muballiklerimiz ve murabbilerimiz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini anlayarak ज़्यादा अहम है और ज़रूरी है kendi manevi durumlarını बलरीन और मुरब्बियान dahi ilerletsinler. की बेसत के मकसद को समझते हुए Ki her birinin vücudu bir mucize haline gelsin. Ve bunun için çaba sarf etmeliyiz. वो तरक्की İlerleyelim ve bir mucize olalım. कि हर Ve bu örneği görerek insanlar शान बन जाता cemaate girsinler. है और इसके लिए मैं कोशिश Bazen örnekler girerek insanlar cemaate girerler. करें कि खुद एक Ancak burada ben üzülerek söyleyeceğim, कर लोग biz ölçüye, bu yüksek seviyeye ulaşamadık. Onun için नमूने देखते दाखिल Hindistan'da birçok muallimleri işten çıkarmamız gerekti. पड़ता है
belki maddiyatçı onlara üstün gelmiştir. इसीलिए Onun için bu kitap, mektuplar yazanlar ve aramızdan her birimiz kendimizi muhasebe edelim. Onun sorumluluğu nedir? बात पर दुनियादारी गालिब आ गई Muallimler ve muballikler şuna baksınlar. Onlar insanların kalbinde iman yaratmak için ne kadar uğraştılar. Yalnız kuru delillerle insanların kalbini मुअल्लिमीन etkilemek ve gayri Ahmedileri, mullaların kovmak üzerinde biz onunla yetinmemeliyiz. Ona mutlu olmamalıyız. Aksine bizim elimizde Allah-u Teala'nın diri mucizeleri ve alametleri vasıtasıyla Allah-u Teala'nın varlığını gösterelim dünya insanlarına. Allah-u Teala'nın fiili şehadeti ताला के Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte olanı ile insanların kalbini fethedelim. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir örnek ileri sürmüştür. शहादत जो मसीह मौद अलैहि Eğer güneş varsa ve birisi derse ki delil nedir? Güneş çıkmıştır diye. O zaman ikincisi दी है कि अगर एक ona güneş çıkmanın delillerini ileri sürerse şu saate doğar, şu saate batar. उसे Bu deliller, delil verenler dahi ahmak olacaktır. Delil verme ileri sürmüştür. Onun tedavisi şuydu ऐसी ये कहती है ki güneşin कहते हैं पर ये दलील हैं güneş yoktur diyenlere güneşi göstermeliydi. Onun yüzünü yukarı tutarak. Başka bir delil ileri vermesi gerekli değildi. कि थोड़ी के Onun çenesinin altına elini koyarak yüzünü yukarı tutmalıydı. İşte delil güneşin varlığıdır. Onun için bizim Allah-u Teala Rabbimiz bizim önümüzde tecellisini göstermiştir. तुम्हारी बेवकूफाना बातों Bütün sıfatlarıyla birlikte dünyaya çıkmıştır. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla bütün güzelliğiyle tecellisini göstermektedir. Onun için vaizlerin görevidir. हो गया है Güneşin delilleri मसीह मौद अलैहि ileri süren ahmaklar olacaklarına taze alametlerle Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla belli olan taze alametlerle Allah-u Teala'nın fiili şehadet ahmak değil ki her dem bizimle beraberdir. ताज़ा निशानात Onlarla doğruluğu kanıtlasınlar. हो रहे हैं Ancak aynı şeydir. Kendi durumlarımızı dahi Allah-u Teala'nın rızasına göre yapmalıyız. उससे Cemaatin ameli kuvvetini kuvvetlendirelim. Cemaatin çocukları, erkekleri ve kadınlarının önüne bunları ileri sürelim. Sık sık söylediğim gibi onlara söyleyin. जमात की अमली कुव्वत Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla nasıl जमात के बच्चों Allah-u Teala'nın celali ortaya çıktı. Onlara anlatın जैसे मैंने कहा ki Allah-u Teala'ya yaklaşmanın yolları nelerdir? Allah-u Teala'nın sevgisini nasıl elde edebiliriz? जलाल O zaman bakınız ki bazı gençler कि खुदा ताला को maddiyatın şanlar konusunda kopya ederler. Allah-u Teala'nın ya eğilenler olacaklardır. O zaman birkaç murabbiler ve birkaç bilginler नौजवान gayri Ahmedi ulemaların kopmayacaklar. Bu örnekler की तरफ झुकने वाले bizim gençlerimiz, erkek, kadın, çocuklar bunları ileri sürecekler. Bunlar bütün dünyayı çeken örnekler olacaktır. Onun için ameli ıslahı नमूने için dikkat edin. İlk olarak önemli olan budur. कायम कर Kendinizi ये दुनिया में Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile bağlayarak बस अपनी अमली हालत hilafet ile kamil itaat pek gereklidir. Budur. Cemaatte içinde onu kuvvetlendiren इस्लाम से जोड़ ve onu pekiştiren, hilafeti tanımak, अमल इताअत की सबसे ज्यादा जरूरत onun gerçek bilgisi ve idrakı जो जमात में मजबूती और रूहानियत में तरक्की का बायस o kadar cemaat içinde olmalı ki halifenin her kararını सही mutlu bir şekilde kabul edenler olsun cemaat üyeleri. Ve hiçbir जमात में पैदा keder, होना चाहिए kalpte inkibaz ortaya çıkmasın. कि हर फैसले को वो खुशी कबूल करने वाले हैं। Hilafetin किसी किस्म की रोक gerçek idrakı yaratmak dahi murabbilerin işlerinden önemli bir iştir. Ve ondan sonra görevlilerin işidir. Buna dikkat etsinler. पैदा करना भी Öyle örnekler dahi bizim gözlerimizin önüne çıkar. Derler ki halife bu yanlış bir iş yaptı. Ve şu yanlış karar verdi yahut filan karar böyle olmalıydı. ऐसी मिसालें Bazı kazanın kararlarına itiraz olur.
filan iş niye bu işe getirildi, filan kişi olmalıydı. या फलां फैसले को इस Halifenin filan konusunda खुदा के फैसले bilgisi करते रहते हैं या फलां शख्स को belki azdır, filan kişi hakkında bilgi olmasına rağmen gözünü kapatmıştır. Bu gibi sözler söyleyenler pek az olurlar. Ancak o ortamı bozulurlar. Eğer murabbiler ve görevliler, her seviyedeki görevliler, daha önce de söyledim, her kuruluşun cemaat görevlileri bu sorumluluklarını dahi bilseler, अगर मुरब्बियान bazı kalplerde bazı şüpheler varsa onlar dahi ortaya çıkmasın, onlara anlatılsın ve özellikle murabbilerin görevidir ki anlatsınlar. तो Bütün bereketler nizamdadır. पैदा होते हैं Allah-u Teala कभी पैदा न हो bir kavime lanet etmek isterse nizamı ortadan kaldırır. कि बताएं Herkes bunu bilirse निजाम में है o zaman bazı kimseler ताला तो जब किसी कौम sendelenmekten korunacaklar. तो निजाम को Böyle tabaka daima olur. जब ये बातें İster az dahi olsa. तो बाद Onlar kendilerini akli kul वो ठोकर खाने से zannederler ve orada burada sözler söylerler. İtiraz ederler. Halife Allah değil derler. चंदे की हूँ Tabii o da hata yapabilir. आपको Bir insanın hata yaptığı gibi. Evet, doğru. Ancak उधर बैठकर बातें करते रहते हैं ikinci halife radıyallahu anh güzel cevap vermiştir. वो भी गलती कर सकता है Eğer कि आम आदमी गलती कर hilafet haklı ise ठीक है bu ikinci halifenin verdiği cevap daima her çağ içindir. Eğer hilafete inancı varsa अगर खिलाफत बरहक Allah-u Teala tarafından bu mükafat verilmiştir. जो Diyor ki Müslim Mevud, Allah-u Teala der ki halifeler अगर खिलाफत पर ईमान है bazı konular hakkında karar verirler. की तरफ से ये नाम दिया गया Biz o konuları mutlaka yerleştiririz, dünyada yaratırız. फरमाता है कि खुलफा وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ. हम इन उमूर को दुनिया में कायम करके रहते हैं Halifeler dünyada bir din yaratmak isterler ve usuller yaratmak isterler. Biz yemin ederek söylüyoruz ki biz onu mutlaka dünyada yaratacağız. यानी वो दीन और Kısacası cemaatin her üyesinin kalbinde bunlar olmalı. हम अपनी जात ही Ve bu murabbilerin ve bilgi sahipleri olan insanların görevidir ki her insanın kalbinde bunu yaratsınlar. बातें जमात के हर Bu sorumluluğu anlayınız. होनी चाहिए और ये मुरब्बियान Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketleri कि उसे हर एक के दिल में पैदा करने की insanlara mutlaka göstermeliyiz को समझें diye düşünün. के पीछे पड़ Allah-u Teala mucizelerinden sık sık bahsetmeliyiz. İnsanlara şunu anlatmalıyız ki Allah-u Teala'ya yaklaşmanın yolları nelerdir? को जाहिर करने हैं Ve halifenin her konuda itaat नात का ve nizama itaatın तस्करा करना है bir önemi vardır. Ve her biri bunu bilmeli. क्या है Bu olursa और खलीफा वक्त की हर सूरत में इताअत o zaman kalplerin vesveseleri yok olacak. की एक अहमियत है Ve bu yolla अहमियत वाज़ेह होनी चाहिए बस जब ये होगा vesveseleri yok edenlerin sayısı वसावस भी दूर होंगे yahut kalpleri yok olursa, yok olanların sayısı o kadar olacak ki her fitne kendiliğinden ölecek. करने वालों की तादाद Cemaat जिनके दिलों के içinde her bakımdan इतनी ज्यादा हो जाए ameli islahın her yönü belli olacak ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi budur. जमात में Unutmamalıyız हर लिहाज से ki biz अमली इस्लाह hatme nübüvvet ve Fatih Mesih İsa Aleyhisselam'ın ölümü hakkında देशत को meseleleri bilmemiz gereklidir tabi. याद रहना चाहिए कि हमें Ve muhaliflere cevap vermek için bu gereklidir. Ancak फातिह मसीह amel मुतल्लिक मसाइल जानने की ve irfanı dahi kendi cemaatimizde और ये जरूरत है मुखालफिन के जवाब देने के लिए raic etmek için, yürürlüğe koymak için çaba gereklidir. और इरफान Biz को भी अपनी जमात dış में savaşlarda ne kadar çaba sarf ettiysek ondan daha fazla iç savaşta çaba sarf etmeliyiz. हमने Manevi temizliğimiz, bizim ameli islahımız नहीं बल्कि उससे बढ़कर अंदरूनी मुहासबे inşallah Teala तवज्जो देनी चाहिए हमारी रूहानी पाकीज़गी हमारी असली अमली इस्लाह inşallah büyük bir inkılap yaratan olacaklardır.
ज्यादा Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın हमारी रूहानी पाकीज़गी और bu अल्लाह ताला ज्यादा sözü pek önemlidir. Eğer ulemalar ve murabbiler तबलीग kalpleri ıslah ederlerse ve insanların kalbinde irfan हो का ये इरशाद ve Allah-u Teala'nın sevgisini yaratırlarsa कि अगर वो o zaman milyonlarca insan bunlara katılacaklar. Allah-u Teala bizzat der ki اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحُ और अल्लाह ताला وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا अहमियत में दाखिल होने लगा فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ खुद फरमाता है Eğer tebliğ vasıtasıyla dininizi işaret ederseniz, yayarsanız birer ikişer olarak insanlar size gelecekler. Eğer siz istiğfar ile ve tesbih ederseniz तबलीग के जरिए ve cemaatin günahı yok ederseniz o zaman insanlar ordular halinde gelecekler ve sizin için aranıza katılacaklar. और तस्बीह करो और अपनी जमात से गुनाह दूर कर दो O zaman bizim bilginlerimiz, alimlerimiz और तुम्हारे अंदर शामिल हो जाएंगे bana yazıyorlar ki biz yabancıları वो हमारे आलिम biz kovuyorduk. Kovmanın faydası ameli ıslah gibi faydası olmayacaktır. Ameli ıslaha dikkat edin ve hilafet इस छक्के छुड़ाने से वो naibleri olmaya çalışın. जो अपनी अमली इस्लाह से हो Halifenin yardımcıları olmaya çalışın. Biz yalnız bilgisel tartışmalara giremeyiz. Eğer बनने की कोशिश करें biz लोग के मददगारों cemaatimizi ilerletmeliysek ve inşallah ilerleteceğiz. O zaman başka bazı yollara mutlaka girmeliyiz. हमने Ve onlar da şunlardır. Söylediğim gibi की तरफ ले जाना ameli ıslah. और इंशाल्लाह Onun için kendi amellerimizi düzeltmeliyiz. इख्तियार करने हैं और वो ये है Amanet ve diyanetin doğruluğunun seviyesini yükseltmeliyiz. अपने अमाल अच्छे करने Gelirimizin kaynakları helal olsun. Onu benimsemeliyiz. Birkaç fark iş için hükümeti aldatarak doğruluğumuzu अपनी zayi edelim, bu olmamalı. हाल जराए इख्तियार करने की जरूरत Yahut yanlış iddialarda bulunalım, davalar açalım. Bize verilen işlerde है और बेनिफिट हासिल करना tam çaba या रुपये हासिल करने के लिए sarf etmeyelim. Böyle olmamalı. Onları doğru bir şekilde yapmalıyız. Eğer böyle olursa o zaman din ile dünya sahaları dahi bizim için açılacaktır. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur inşallah. Bunlar açılacak. Yabancılar cemaat hakkında güzel düşünüyorlar genel olarak. Fakat दुनिया के मैदान eğer bazı küçük maddi işler için kendi diyanetimizi ve emanetimizi zayi edenler olursak o zaman her bir insan böyle işi yapan, kötü bir hareketi bulunan cemaatin ismini kötüye çıkartacak. अपनी दयानत Onun için murabbiler buna dikkat etmelidirler. Orada her cemaatin her üyesi kendisini muhasebe ederek ıslah etmelidir. Ve bununla birlikte en büyük silah duadır. ईमान को इस तरफ तवज्जो दिलाने की जरूरत है वहाँ हर फर्द जमात को Daima bunu gözlerinizin önünde bulundurun. इस्लाह करने की जरूरत है Ve onu doğru bir şekilde kullanın ve güzel bir şekilde istifade etmek için Allah-u Teala'nın sözünü gözleriniz önünde bulundurun ki imanda ilerleyin. Ve Allah-u Teala'nın söylediği gibi Allah-u Teala der ki ben size bazı hayırlı amel işler yapmak için söyledim. Onlara göre amel edin. Bu amel ve dua ile amel birlikte olurlarsa o zaman gerçek ıslah olacak. Allah-u Teala hepimize onu elde etmemizi bize nasip etsin. बस ये अमल और दुआ Sonunda और दुआ और अमल şuna dahi dikkatinizi çekmek istiyorum. तो हकीकी इस्लाह होगी Gerçek mümini rahatsız yapmıştır. O da şudur. Müslüman ülkelerin merhamet edilecek, acınacak bir durum. Bugün Müslüman ümmet Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığının inananların dualarına pek muhtaçtır. Onun için bizim görevimizdir ki onlar için çok dua edelim. Suriye'nin durumu daha da kötüdür. Hükümet dahi çok zulüm etmektedir ve hükümetin muhalif olanlar dahi zulüm ederler son derece. Her iki taraftan zulüm edilmektedir. Çocuklar, kadınlar, küçükler, yaşlılar dahi zulüm edilmektedirler. और हुकूमत मुखालिफ ग्रुप जो हैं Birinin suçu var mı yok mu? Onlar götürürler. Kimi isterlerse. औरतों बूढ़ों Ondan sonra aç bırakırlar. Eziyet verirler.
किसी का कसूर है Bazı insanların resmi dahi gösterilmiştir. İnsanın tüyleri ürper onları görünce. देखा जाता है Müslüman Müslümana o kadar mı zulüm edebilir? की जाती है Ve insana fırsat vermektedir ki İslamiyet'e itiraz etsinler. Geçen günlerde कि मुसलमान 14-15'er çocukların mülakatı vardı televizyonda. दे रहा है Onlar anne babalarını kaybettiler. गुज़श्ता दिनों Yiyecek verilmiyor onlara. जो अपने माँ बाप Birisi onlara sordu. या उनसे लदा हो गए किसी वजह 12-13 yaşındaki çocuğa sen büyüyünce ne olacaksın? से इधर उधर हाथ Gülerek dedi ki ben bir suçlu olacağım. पूछा Hırsız, yol kesici olacağım. Başka ne क्या olabiliriz? बनना चाहोगे Çünkü öc alabilelim. तो उसने Bir terörist olacağım. कि जाहिर है कि Kendi koltuğunu korumak için hükümet चोर डाकू बदमाश ve koltuğu elde etmek için ihtilaf hizbi kendi nesillerini yok etmektedir. Allah-u Teala onları cezalendirsin ve zalimlerin zulmünden halkı korusun ve onlara insaftan yana olan yöneticiler nasip etsin. Pakistan'da dahi çok zulümler vardır. Özellikle Ahmediler. और जालिमों के Zulmedilmektedir. Hem zihinsel olarak hem de bedenen ceza verilmektedirler Ahmediler. Genel Pakistanlılar dahi zulüm edilmektedirler. Ve bu दोनों तरह की अजीतें दी जा रही हैं bu durumun şiddeti daha da çoğalacaktır. आम पाकिस्तानी भी जुल्म की चक्कर Bu teröristler, hükümetler kendileri bunları yarattılar. हालत जो है Ve onları şimdi kontrol altına almak dahi zordur. अगर ग्रुप जो हैं Onun için Allah-u Teala'ya dua edelim bu teröristlere ibret verici bir hale getirsin. Çok dualar gereklidir. मुश्किल है इनके लिए Pakistan'dan dahi Allah-u Teala bu zalimleri yok जो etsin. इन जालिमों को Aynı şekilde का निशाना बना सकती है diğer Müslüman ülkeler vardır. की जरूरत है Mısır, Libya ve diğer ülkeler hemen hemen her yerde durum bozuktur. Allah-u Teala onlara akıl versin ve दूसरे मुसलमान ममालिक हैं İslamiyet'in süsünü çıkartmak için kötü, çirkin işleri, hareketleri vardır. Allah-u Teala onlardan korusun. और इस्लाम को Zulüm edenleri Allah-u Teala ibret vesilesi haline getirsin. Ve Allah-u Teala bu ülkede yaşayan her Ahmedi'yi onların şerrinden korusun. करने वाले हैं उन्हें अल्लाह ताला इज्जत का निशान बनाए और अल्लाह ताला इन शहरों में इन मुल्कों में रहने वाले हर अहमदी को उनके शर से महफूज रखे الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم